Tisha Blas? Mae gwledd yn aros amdano ni. Pwy hon? Mae'n gweithio i ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyfar llestri. Mae'n rhaid ni mor... mor intens. Na pa mae dad yn joio dod ma. I ladd credir i adunywed. So ti'n gweld lot i ti? Chadi dy hi. Di Glenda'n gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Bob dim ni weld mor losses. Gnafo! Pan anghofio mae pwrdd hyn.